Tegaskan bahwa Yayasan Advokasi Rakyat Aceh siap menampung pengungsi Rohingya. Ya, ini juga sudah kami sampaikan ke kawan-kawan UNHCR. Ya, kita siap membantu. Jadi begitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nyoe ka meureumpok ngon ketua daerah. Ka padum uroe ka teuta-teuta. Bunoe na acara di dalam. Neupeugah lam acara, acara nyan, IARA siap menampung Rohingya. Nyoe tapeujeulaih karena kan banyak le netizen nyang tanyong-tanyong, kiban IARA pakon ka beda sidroe segala macam lah soal Rohingya. Jadi nyoe tatanyong inoe, nyoe paih meureumpok ngon ketua daerah Bang Saparuddin SH, tatanyong laju beujeulaih supaya enteuk netizen ka deungoe laju beuhabéh deungoe kan. Neupeugah IARA siap menampung pengungsi Rohingya bunoe neupeugah. Nyan kiban, peue beutôi, peue serius, peue keu gura-gura neupeugah? Beutôi, beutôi, beutôi. Beutôi. Meuseu inoe ya intat ulôn nan bak IARA. Mé jih bak kantô ju. Teuha kantô. Ka ujeuen noh. Ka ujeuen. Ka ujeuen ada dalam le. Pakon IARA kemudian kenapa IARA itu bersikap mau menampung Rohingya, bersikap berbeda dengan masyarakat? Yang pertama kan ini takalon dari sisi kemanusiaan. Ya. Ya. Jadi, hana mungkin lah ureueng dengan kondisi padub uroe laôt nyan, beutrok u darat, kemudian kondisi lagèe nyan tabiarkan. Secara kemanusiaan ya. Ya, nyan kemudian, secara regulasi, secara aturan lagèe nyan cit, mesti tateumeung pengungsi di laôt nyan hana tarik u darat. Nah, pengungsi. Jadi peureulèe jiteupeue lé masyarakat bahwa imigran nyoe beda ngon pengungsi. Nah, beda. Kalau pengungsi, kalau nyan kan na diatur dalam undang-undang keimigrasian, ya. Meunyoe nan jih, yang nan jih imigran, ya. Siapa saja yang dimaksud dengan imigran? Itu adalah mereka orang asing pemegang izin tinggal kunjungan, orang asing pemegang izin tinggal terbatas, kemudian orang asing pemegang izin tinggal tetap. Itu yang maksud dengan imigran dalam undang-undang imigrasi. Kemudian, meunyoe pengungsi, ya, gimana pengungsi? Nyan pengungsi nyan itu disebut dalam Konvenan 1951, yaitu Konvenan PBB, dengan resolusi 429, menyelesaikan Lah, ujeuen peudong. Ada. Yang untuk penyelesaian penyusunan dan penandatanganan tentang, apa ya, tentang status pengungsi. Ha, jadi nyan mantong lah kan. Kemudian, di pemerintah di Indonesia nyoe pun na peraturan presiden nomor 125 tahun 2016 tentang penanganan pengungsi. Nah, dan ini kan jelas disebutkan pengungsi. Nah, pengungsi ini adalah mereka nyan awaknyan kon warga negara awaknyan. Maksud kon beda dengan imigran. Awaknyan kan warga lagèe semacam warga dunia lah. Jadi negara awaknyan nyan yang memberikan hak nyan UNHCR. Nyatanya kan Indonesia, Indonesia meunyoe tajak u Malaysia, iteumeung, deportasi, na ho tawoe. Ya, meunyoe tanyoe jeuet keu pengungsi pih, itanyoe hana jipuwoe cit keunoe. Ha, tanyoe kan ramé ureueng Aceh nyang jeuet keu pengungsi jameun. Tapi jinoe mantong di luwa nanggroe cit. Meuseu inak puwoe hana jeuet cit karena mereka terancam dengan konflik jameun. Ha, dan ureueng Aceh ramé meunyoe peureulèe tanyong tentang bagaimana pengungsi, mungkin syedara nyang na ureueng Aceh tanyong bak ureueng Aceh nyang na di luwa, kiban pengungsi. Jadi status orang Rohingya itu pengungsi. Awaknyan pengungsi. Dan itu tidak bisa ditolak. Tidak bisa ditolak. Karena nyan meunyoe menurut aturan wajib. Meunyoe na pun di teungoh laôt ada pun nyang pengungsi harus kita tarik ke darat. Karena aturannya. Kan aturan. Aturan na disebut dalam Peraturan Presiden 125 tahun 2016. Dan secara adat laôt pih harus tabantu ketika na, meunyoe lôn deungoe Panglima lôn peugah, meunyoe na hewan pun, mantong udeb, mantong meulangu-langu, harus cok. Hewan darat maksud jih, kon eungkôt, eungkôt hewan udeb jih, kata cok darat. Ya. Jadi, masalahnya dia Rohingya itu, nyoe kan bak-bak di kampung. Itu barang kapat. Alèh nyan melanggar adat, norma-norma adat. Kan kiban cara meunan tangani. Meusti neupeugah neutampong uroe-uroe kiban tangani, ya. Nyan itu hana beurangkapat, karena hana WC. Nyan hana WC, mungkin itu beurangkapat. Nyan kan hana WC. Ya, bèk tapeugah nyan mantong lé. Meu awak tanyoe mantong inan, survei bak Tribun mantong, seluruh Aceh ya, 66% mantong PAB sembarangan. Mantong nyoe na lagu nyan tu, lam lueng lam paya. Ha. Jadi, nyan masyarakat tanyoe mantong. Nyan lah. Tapi lôn kalon, nyang awak nyan masalah dipersoalkan, PAB sembarangan nyan karena hana tempat nyang layak. Tapi meunyoe na WC, hana mungkin lah jak tuek keunan. Lagèe ureueng boh broh. Tong broh ikeue, hana mungkin jak boh broh keudeh, di jalan kan mungkin. Ya, nyan masalah hal-hal lagèe nyan kan bèk tacok saboh hal karena teuh hana galak. Tapi hata kalon secara jelas nyoe pakon nyan. Jadi kalau misalnya na ya peugah nggak bisa mengaji, nggak bisa ini, ternyata mereka nggak muslim itu, Bang. Nyan yang penting. Nah, nyan sebenarnya nyan sebuah ladang pahala bagi tanyoe. Ya kan? Meunyoe awak nyan, oh, hanjeuet ibeuet. Ya, tapeurunoe beuet. Nah, kiban pahala ketika ureueng tapeurunoe beuet. Nah, artinya meunyoe awak nyan mesti takalon, tapeugah kalon Islam. Begitu tapeurunoe beuet, begitu tapeu-Islam awak nyan, di na pahala tu. Kemudian tapeurunoe awak nyan ilmu pengetahuan bacut. Sambil awak nyan dipreh negara tujuan. Awak nyan kan transit hinoe. Dan transit nyan tempat na hinan mesti dipeugöt tempat, saboh tempat terlokalisir, dijaga dengan bagus. Apakah na aparat kepolisian yang menjaga, apakah masyarakat, ya, kemudian makanannya cit ka dijaga lé UNHCR. Hinan sambil-sambil yang menunggu, tapeurunoe ileumèe bacut. Karena memang awak nyan di gampông jih hana ileumèe, beuet dan sikula han. Jadi troh keunoe tabi beuet, kemudian tabi ileumèe sikula. Nyan kan sebuah pahala bagi tanyoe. Nah, ulôn tapeu-Islam, mesti na hana Islam tapeugah, tapi Islam. Nyoe takalon secara Islam, Islam meunan mantong, tapi bukan Islam nyang lagèe tanyoe. Tapi nyoe tapeu-Islam, bayangkan meunyoe sidroe ureueng tapeurunoe jeuet seumayang secara total lagèe nyan. Mesti jinoe awak nyan ka hanjeuet, mesti takalon. Na hanjeuet nyoe le, le nyang hanjeuet. Tapi meunyoe le nyang jeuet mesti seumayang secara total, di na pahala tanyoe. Mesti tahu droeneuh, kiban awak nyang kehidupan awak nyang pakon ni sideh nanggroe, pakon hai woe keudeh batat. Karena hana nanggroe awak nyan. Ha. Hana nanggroe. Awak nyan kan kali peugah, kali takalon, kali baca-baca. Awak nyan, nyan hana diakui lé Myanmar. Makanya mesti dipeugah, nyoe takirém balik u nanggroe droe. Ho dikirém? Memang hana nanggroe. Awak nyan nyang trok-trok keunoe nyan dari pengungsi Bangladesh di Cox's Bazar. Nyan keu nanggroe droe, di pengungsian cit awak nyan. Nah, awak sabab awak nyan hana nanggroe jinoe. Jadi, nyan Rohingya nyan memang terzalimi nyan, terzalimi di seluruh dunia meunyoe keu PBB. Hana KTP, hana nyan. Hana KTP. Hana KTP awak nyan. Awak nyan nyang na tok nyawöng sagai. Laén hana awak nyan. Jadi kula tam beuet han. Kula tam beuet han, maka jih nyoe trok lagèe nyoe teuk, na macam-macam lah kan, hana ureueng nyan. Tapi lôn kalon dengan sikula tan beuet han, dengan perilaku mantong lagèe nyoe, mantong gèt. Mantong gèt haji, hai dari nyoe tapeugah nyoe, nyoe sikula tan beuet han kan lagèe jahiliah dia udép. Ha, trok keunoe mantong meuseu hana berbuat onar lah. Meuseu na saboh dua nyang tadeungoe-deungoe nyan pih dalam 1000 droe ureueng nyan adak tanyoe lam keluarga mungkin 10 deuh. Na cit nyang error sidroe, na cit nyang hana sama mandum. Tapi kan tidak semua seperti itu. Nah, berarti meunyoe nyan peue meunyoe neuk tampông lé awak droe, neuk bangon sikula, neuk bangon, bangon lé, ya, meunyoe kamoe meusti jok bak kamoe kan. Nah, YARA nyoe kan, tanyoe memang advokasi rakyat Aceh, bukan hanya rakyat Aceh, demi kemanusiaan itu siapapun. Jadi advokasi nyoe tidak memandang suku bangsa, agama, apa, kemanusiaan. Apakah dia siapapun, ya, beda agama hana masalah. Tapi ketika orang membutuhkan, YARA siap hadir. Jika sampai di Aceh, siapapun itu kita, Rohingya nggak ada yang tampung, kita siap bantu. Kita siap. Na neubangun komunikasi dengan UNHCR soal tu? Ya, akan tabangun dengan UNHCR, nanti kita sampaikan bak UNHCR supaya awaknyan lebih memperhatikan pengungsi, bagaimana penanganan jih nyan, bèk terlunta-lunta lagèe nyoe, bèk itiek lagèe nyan, meuseu lagèe-lagèe takalon nyoe kan, lauteun lagèe nyan, kan sayang takalon. Meuleumo mantong, seupôt tajak cok lauteun. Nyoe malah ureueng dengan kondisi lagèe nyan tacok tatiek lauteun. Nah. Oke, terima kasih, Bang. Terima kasih banyak, mandum.